Hammadi kutsus kõigist maadest tarku kokku, et leida õpetajad, kes avaks Kaydara maa saladuse ja avaks tähendusmärkide sisu. Ta pani mängu suure varanduse, tulemusteta. Kuid ühel päeval kerjus Hammadi ukse ette ilmus. Hammadi ja ta külaline õhtu tulekul terrassil end sisse seadsid, kus neile ettekanti maitsev õhtusöök. Kukkelaul ajas tähed minema. Päikese tõusu kaunis valgus, lõhestas öö ja valgustas ida, kui Kaydara laiutas oma kuldseid tiibu. Ta tõusis taevani ja lendas ära, õhku lõigates.
jättes Hammadi hingetuna maha lebama, küllastunud rõõmust, teadmistest ja tarkusest. Siin kohal lõpebki Kaydara lugu.